тесік шұлық айналмау. Қайдағы тесік шұлық? Әлгі адам тоқтап кеткен сөмкенің табылған шұлық се. Жасыл түсті ғой. Я, жасыл түсті. Не деп кеттіңдер? Қайдағы шұлық? Орман ішінде аңшы жыр, қолында қару бар. Бәрімізді қырып салуға дайын. Ал сендер қайдағы жоқты айтып отырсыңдар. Байқыз құндыз болса, тесік шұлыққа айналып жерде жатыр. Мен де осы шұлықты айттым ғой. Достар, аңшының кімге оқ атқаны белгісіз. Сондықтан көңілімізді түсірмейік. Анығына көз жеткізуіміз керек. Кірпі, бұл аса қауіпті ғой. Аңшының қолында мұлтық бар. Бәріміз мерт болуымыз мүмкін. Таспақа, не деген құрқақсың? Сен тіпті құрқақтың құрқақсың, тіпті қоянан әрі. Мені сол салықты құрқақ деп кім айтты? Әне, аңшы келеді. Ой, бай, қастық! Айттым ғой! Қорқақты қуа берсең батыр болады. Сондықтан түске кірсейік. Бастысы, бізді аңшы байқап қалмау тиіс. Біріміз үшін, біріміз, бәріміз үшін. Алға! Кірпі, түсінсем мейірмасын. Қолыңды зұрлатып, не көртет тұрсын. Тайын әкеміздің артымыздан еріндер дейм. Не, солай десеңіз. Енді төртеуіміз төрт жаққа бөлінуіміз қажет. Көмектесіңдер! Құтқарыңдар! Мен әлі өмір сүргім келеді. Құтқарыңдар! Өй, таспаққа! Дөртеуіміз төрт жаққа қашуымыз келеді. Неге артымнан жүгірдім? Ұсталсам, жалғыз өзім ұсталмайын деп. Өйткені, мен сендер сияқты бірден шешім қабылдай алмаймын. Екеміз ұсталған жағдайда сен әйтеуір бірдеңе ойлап табасың. Ей, таспақа! Қоян, қоян! Бері кел! Қоян, таспақа мен тыйым ұсталып қалды. Оларды құтқаруымыз керек. Қап! Екеу бір заққа қасқандар нес? Мені дұрыс түсінбеген ғой. Дұрыс бар құру керек. Мұна жерде қаншаң шекен. Ашыңдар! Мұна темірден жасалған торға тіпті түсім өтпейді екен. Түсіңді сындырып алма. Бірақ бұл жерден құтыла алмасақ, онда саған түсте керек емес қой. Таспақа! Дұрыс шешім қабылдап үйрену керек. Сен менің атымнан ермегенде тұзаққа түспес едік. Менің бойымда батырлық жоқ. Бүгін болмаса да ертең батыр болатыныңа мен сенемін. Өткен жолы бізге анау кедергі жасаған аңдарды ұстап сазайын тарттыру керек. Олардан тон жасап кемейміз бе? Анау үлпілдеген жүні бар семіз қоянды ұстасам керемет тон жасаймын. Қап, қылғаламды тастап кетіппін ғой. Енді суретті қалай салам? Ақыма, қайдағы сурет? Мұндай әңгімеңді енді естімейтін болайын. Шынымды айтсам, сенің қатыгездігіңнен шаршадым. Өй, мынау не дейді? Мен аңдарға жәбір көрсеткім келмей. Ұқтың ба? Қане тыныштал. Әйтпесе сені қазір... Түсіндім, түсіндім. Бұл қылығыңды енді көрмейін. Аямайтынды білесің ғой. Мен тұзақты тексеріп келейін. Өніңді шығармай отыр.
бұл іске араласқым келмейді. Қалай мені түсінбейді? Мен өнер институтында оқығым келеді. Ағамнан қалай қашып кетсем екен? Құнайжан-ау, еркелікті қойып, ересектерше ойлау керек. Әке, егер де мен тек сіздің айтқаныңызбен жүретін болсам, онда ешқашан есеймейм. Қателесу арқылы есею керек емес пе? Сіз маған бостандық бермейсіз. Бостандық бермейсің дегенің не? Құнай, мен сен үшін уайымдайым. Менің әкелік парызым сені жамандықтан сақтау. Мен үшін алаңдамаңыз. Алаңдауды қой дейсің бе? Сенің кесіріңнен осы жерде отырған жоқпыз ба? Артымнан еріп келдіңіз. Құтқардыңыз ба? Жоқ. Екеуміз бірдей ұсталдық қой. Сізден алысқа кетіп қалу үшін мен әдейі ұсталғым келген шығар. Құнай, не деп тұрсың? Расымен менен жалықсаң, онда еркіңе жіберейін. Әкетай, сіз мені дұрыс түсінбедіңіз. Ақымақтығым үшін кешіріңіз. Бірақ, әр бір қадамымды бақылап отырғаныңызды қаламайым. Қанша тырыссам да, менен жақсы әке шықпады. Әкетай, кешіріңізші. Сізге керемет әкесіз. Бәріне мен кінәлімін ғой. Құнай, сөзіңнің жаны бар. Мен сені ешқашан еркіңе жіберіп көрмеппін. Есейіп қалғаныңды енді байқадым. Қанеке көрейін, менің тұзағыма кім түстеген? О, таспаға тиын. Олжалы болыппын ғой. Тиынның терісінен бас киім жасап кисем, ал таспақадан сорпа қайнатып ішсем. Қоян, алдымен мына жалпақ беттен құтылу керек. Екіншіден... Анау, сабақ бетті аңшы кетуге бел болған сияқты. Аға, ренжіме. Аңсаған арманыма қол жеткізуім керек. Әй, ақмақ! Әй! Қайда кеттің? Қайт деймін! Әй! Әй, не бұқты сөз? Ой, бай! Ой, бай! Мәс аған! Мына орманға енді келуші болма! Рахмет, бізді тұсақтан құтқаратыныңа сенген едім. Сол үшін қатты уайымдамадым. Құтқарыңдар. Кірпі, кешірші мені. Сені тыңдамастан кетіп қалдым. Бастысы, бәріміздің басымыз аман. Саған алғысым шексіз. Айдын. Жүрегің дерттен айыққан сияқты. Бұл кім? Әжейсіз бе? Иә, бұл мен. Сізді көрем деп ойламап едім. Сен түбегейлі өзгердің. Мен адам қалпыма қайта келе аламын ба? Әрине. Бірақ сенің жүрегің шынымен соны қаласа ғана. Әрине. Қайта адам болғым келеді. Мен алдасаң да өзіңді алдама, кірпі.
есіңде болсын. Тек өзің шынайы қалаған сәтте ғана бәрі өзгеру мүмкін. Қалғанын өзің шеш. Бұл түсін бе? Өңім бе? Сәбізі бар. Көлдері көп, өзені бар.